الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, de ti pwin ki atase avek nou leson pou azordi, inshallah. Enn, larive di Ramadan, or donk, se nou dernie rankont azordi, inshallah. E prosenn fwa ki nou pou zwenn, se vandredi le 7 septam. An dot mo, de semenn apre Ramadan, an dot mo, premie vandredi mwa septam. Premie vandredi mwa septam. Deziem pwin ki avek nou, se, etan done ki semenn pase ti ariv enn ti dekalaz lor nika, bann ser pa finn gagn zis koumansman explikasion lor Al-Khaliq, or donk, inshallah, azordi, nou pou rekoumans lor la e nou pou get bann pwin ki vinn apre. Kouma nou ti dir ki Al-Khaliq, enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, kot kan nou get so signifikasion, se enn kreasion ki pa ti ena so presedan. An dot mo, khalaqa, khe, lam, qaf, se trwa let. Kan met li ansam, li vinn kreasion, me ki kalite kreasion? Enn kreasion ki avan pa ti ena, pa ti existe. Se sa ki ve dir khalaqa. Khalaqa, se pa kan nou kre enn kiksoz, nou finn get lor enn esantiyon, nou finn get lor enn model. Sa pa apel khalaqa. Khalaqa se kwa? Khalaqa se enn kiksoz ki oparavan pa ti existe, pa'nn tande. De la nou amenn sa kiksoz la. Si nou get dan Koran, par exanp, dan soura Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Khalaqakum min nafsin wahida." Get kot li amenn li. Get Allah subhanahu wa ta'ala kouma amenn li, li dir li finn kre nou depi enn sel nafs. Wi, kan nou get nou insan, Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li finn dir, nou finn kre nou depi enn gout delo. Sa vinn depi nou. Me selman kan nou retourn lor lakreasion insan, ve dir premie, Adam alayhis salam. Se sa lakreasion d'Adam. Adam alayhis salam, kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala finn kre Adam. Parski kifer? Parski avan Adam alayhis salam, pa ti ena sa kreasion ki apel insan la. Dan sa form la, ti ena anz, ti ena djinn. Me selman kreasion ki apel insan, ser frer, ser, sa pa ti ena. Nou kontigne lor so signifikasion, khalaqa osi, li ve dir mansonz. Kote langaz, khe, lam, qaf, kan nou zwenn li ansam, li ve dir mansonz, kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura Sad, ayat nimero 7, "In hadha illa ikhtilaq." Sertennman sa, se zis bann fabrikasion, bann mansonz. Kan nou get li, premierman, mansonz ki ve dir? Mansonz, se enn kiksoz ki nou finn fabrike. Li pa koumsa. Mansonz, se kwa? Se enn kiksoz ki nou'nn invante. Sa ki kan nou pe dir, nou pa koz manti. Wi, lemo nou'nn abitie tande manti. An dot mo, to pe invant enn lot kiksoz opre de sa ki ti bizin ete la. Kouma li bizin ete laverite, to'nn al invant enn lot, twa. Se pou sa ki kan nou get dan Koran, kan lemo ikhtilaq, li ve dir enn mansonz ki fer, parski bannla pe invant bann koze. Donk, de la nou pe trouve ki sa trwa let la, khaf, lam avek qaf, li vinn lor bann kiksoz ki vinn kom bann nouvote. E parey koumsa mem, lemo khalaqa ve dir rasanble. Li ve dir rasanble. Kapav poz kestion, be rasanble dan ki fason? Parski wi, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre, be aster nou pe trouv li, vedir rasanble, nou pou gagn li kan Allah subhanahu wa ta'ala koz avek nou dan Soura Mu'minun, kan li pe koz kot "Wa laqad khalaqnal insan". La, li pe dir li finn kre insan. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn deskripsion kouma li finn kre sa insan la. Li pe dir, "Min sulalatin min tin", depi enn extre later. Li kontign, li dir, "Thumma ja'alnahu nutfa." Nou finn fer sa insan la vinn enn gout delo. Allah subhanahu wa ta'ala kontign avek sa gout delo la. Li dir, "Thumma khalaqna nutfata alaqa." Li fer sa gout delo la vinn enn kayo de san. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontign, ser frer, ser, par li dir ki sa kayo de san la, li vinn enn bout laviann. Par li fer sa enn bout laviann la, li atas so lezo avek li. Answit, alafin ayat la, li dir, "Fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Get lemo Khaliq kot vini. Lemo Khaliq kot vini, ser frer, ser, apre avwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koz lor fason ki li finn kre insan. De la, li fer enn diferans. Ki diferans? Kan nou trouv lemo Khaliq, li vinn alafin. Kone ena so signifikasion vinn rasanble, parski li fek fini koz lor lakreasion. Me kan lemo khalaqa vinn o koumansman enn ayat, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor lakreasion ki pa ti ena so presedan. Nou redir, kan lemo khalaqa li vinn alafin enn ayat, kone avan sa ena bann rasanbleman ki'nn pase la. Donk, dan sa ayat la, lemo khalaqa vedir rasanble. Me kan lemo khalaqa vinn o koumansman enn ayat, apartir de la nou kone ki li vedir kre, kreasion. Si nou get lemo Khaliq, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn sit li 11 fwa dan Koran. E ladan, ayat ki avek nou, "Huwa Allahul Khaliq, Al-Bari, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir." Se trwa non ki nou ti pran. Me isi, Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa 11 fwa la, li amenn li dan sa soura Al-Hashr. E parey koumsa mem, dan le non Khaliq, nou gagn Al-Khallaq. Dan le non Khaliq, nou gagn Al-Khallaq. Nou fer sa lam la vinn avan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna rabbaka huwal khallaqul alim." Inna rabbaka, sertennman to Rabb, limem Al-Khallaq. Khallaq, li vedir Khaliq. Me selman, dan langaz arab, kan li vinn lor fa'al, vedir enn egzazerasion, vedir li'nn kre boukou kiksoz. Dan langaz arab, kan nou gagn enn mo vinn lor pwa fa'al, kouma Khallaq, Ghaffar, vedir enn kikenn ki fer sa aksion la boukou. Wi, ser frer, kan nou asize, nou get alantour de nou, sa bann montagn, sa bann pie, sa bann lamer, lesiel, tou sa bann kreatir ki nou pe trouv alantour de nou, eksepte ki se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn kre zot, finn kre zot. Pa inn kre enn, apre inn fer fotokopi sa. Inn kre sakenn. Sa montagn ki nou pe trouve la, Allah subhanahu wa ta'ala inn kre li sa. Pa inn kre zis Everest, apartir de la, inn fer bann lezot ti montagn. Non, inn kre sak montagn ki existe lor sa later la. E parey koumsa mem dan soura Yasin, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor kreasion, get isi, li dir, "Awalaysa alladhi khalaqa as-samawat." Lefe ki khalaqa vinn o koumansman, nou kone li koz lor lakreasion, e non pa rasanble. Me si li vinn alafin, nou kone rasanble. "Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard biqadirin ala an yakhluqa mithlahum." Eski selwi ki finn kre sa bann lesiel la ek later, li pena kapasite pou li rekre enn parey? Bala, sertennman, wa huwal khallaqul alim. Al-Khallaq. Li ve fer nou kone li pa Khaliq. Wi, li Khaliq, limem ki'nn kre. Me Al-Khallaq, se li Allah subhanahu wa ta'ala ki finn kre boukou kreasion. Ser frer, ser, dan so signifikasion ankor, nou gagn enn selwi ki finn koumans le tou, vedir bann kreasion, par so kapasite, lor enn dele. Lor enn dele. Kan nou dir khalaqa, kan nou dir Allah subhanahu wa ta'ala finn kre, ser frer, ser, kone tou kreasion, zot lor enn dele, zot pa dir leternite. Si mo finn resi konpran sa, o donk demin kan mo get mwa, o donk demin kan mo get mo lakaz, kan mo get bann kiksoz ki mo posede, kan mo get alantour de mwa sa lemond la konpletman, finn et kre sa, wi non? Kan mo'nn konpran ki li finn et kre, an dot mo, mo bizin konpran ki to finn et kre, be pou enn dele presi sa. Enn zour pa enn zour, to pou bizin fini. Pran li, pran li lor mwa. Demin mo gagn enn zanfan. Kan mo get mo zanfan, mo kontan. Me selman anmemtan mo dir, c'est un khalaqa, sa finn et kree sa. Lefet ki to finn et kree, enn zour to pou bizin ale. Tou sa ki apel lakreasion, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kree, ser frer, ser, exsepte ki enn zour, li pou bizin zwenn so finision, pou li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Non ki nou ti pran semenn pase ansam, se kan Allah subhanahu wa ta'ala, li kontign dir Al-Khallaq, Al-Bari, Al-Musawwir. Nou ti montre ki signifikasion Al-Bari, bara'a, bara'a vedir enn kikenn ki res lwin, li inosant li depi enn kiksoz. E lemo sawwara, li vedir donn enn form. Nou ti get antan ki, kan Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li dan Koran, Al-Bari, li sit trwa fwa dan Koran, enn dan Soura Al-Hashr, e de fwa dan Souratul Baqara, kan Mousa alayhis salam pe adres avek so pep. De la kouma nou ti dir ki par sa ayat la, nou trouve ki mem bann pep avan, zot ti konn bann non Allah subhanahu wa ta'ala. So signifikasion antan ki enn non Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Bari, vedir enn kikenn kan li fer enn kreasion, li fer kreasion la res lwin de bann kiksoz, de bann mankman, li fer kreasion la res lwin lor lakreasion. Li, insan, wi, li pou ena mankman, me selman dan kreasion la, kan gete, pena okenn mankman. Kan nou get lakreasion limem li, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li a la perfeksion. E Al-Musawwir, se selwi ki donn sa kreasion la enn form. Se li, Allah subhanahu wa ta'ala, ki finn oule nou insan, nou manze lao e sa desann dan nou lestoma. Se li, Allah subhanahu wa ta'ala, ki finn fer lakreasion de bann zanimo, zot manze e sa al orizontal avek zot. Se sa ki, kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala Al-Musawwir, se li ki finn donn form sa bann kiksoz la. Ser frer, ser, li bon nou rapel noumem, kan nou finn konpran, mo finn kone ki parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala, sa trwa non ki vinn ansam la, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir. Kone ki bann kreasion la, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn amenn zot par azar. Non. Li pa finn amenn zot par azar. Get ki li dir nou dan Soura Mu'minun. "Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un." Eski zot pe panse, nou, mwa insan, eski mo pe panse ki Allah subhanahu wa ta'ala kre mwa abath, koumsa mem, san okenn itilite? "Wa annakum ilayna la turja'un." Eski zot pa panse ki enn zour zot bizin retourn ver Allah? Ser frer, ser, dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn lakreasion, khalaqa, avek retour ver li. Li finn amenn lakreasion, khalaqnakum, avek la turja'un, raja'a. Raja'a vedir retourne. An dot mo, tou sa ki apel kreatir, enn zour zot bizin retourn kot sa? Ver Allah. Se enn realite, ser frer. Kan mo'nn konpran ki, ofet, wi, Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Khaliq, mwa mo enn makhlouq, mwa mo enn kreatir, be si mo enn kreatir, enn, mo ena enn dele, mwa pou res la pou touletan. E si mo enn kreatir, mo kone ki, ofet, mo bizin retourn ver kisannla? Mo finn kondane pou retourn ver mo Kreater. E parey koumsa mem, ser frer, ser, si nou get dan Soura Al-Anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma la'ibin." Mo pa finn kre sa bann lesiel la, mo pa finn kre later kouma enn zwe. Dan koze nou mem nou pa dir, kan ou dire nou anvi pous enn serye la. Dir, get sa, mo pa anvi zwe la, hein? Sa nou, nou koz koumsa. Be to anvi koz koumsa, kone Allah inn koz koumsa avek twa aster. Zis pou al konpran ki ofet pa ler zwe la. Li pe dir nou koumsa, li pa finn kre sa lesiel la, li pa finn kre sa later la, li pa finn kre sa ki ena ant kouma enn zwe. Pa'nn kre pou zwe sa. An dot mo, enn kiksoz serye alor, wi, non? Wi, ser frer. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn lakreasion lesiel, kan li finn amenn lakreasion later, kan li finn amenn lakreasion ki ena ant, exsepte ki sa Rab la, li finn fer li pou enn obzektif, kom par exanp pou insan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Li pa finn kre jinn avek insan, exsepte pou fer so ibada. Sa, alhamdulillah, kouma nou dir, ser frer, ser, nou'nn abitie tann li, me li bon nou amenn li kom enn rapel, ki ofet sa lesiel ki nou pe trouve la, sa later ki nou pe trouve la, e tou sa ki ena ant, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn amenn li par azar. Li pa finn amenn sa kom enn zwe, li finn amenn sa avek bann obzektif presi. Ser frer, ser, bann non ki avek nou azordi. Pou nou leson azordi, Se trwa nom. Trwa nom ki tou le trwa derive di mem wazan, mem pwa. Al-Ghafir, Al-Ghafour, Al-Ghaffar. Trwa nom Allah subhanahu wa ta'ala. Nou rapel noumem ki kan nou pe dir trwa nom Allah subhanahu wa ta'ala, an dot mo, pou Allah subhanahu wa ta'ala finn gagn sa nom la, ser frer, ser, fodre sa Rab la ena sa kalite la dan li. Fodre Allah subhanahu wa ta'ala ena sa kalite la dan li pou ki Allah subhanahu wa ta'ala gagn sa nom la. Or donk, apartir de la, kan mo'nn konn ki mo Rab ena le nom Al-Ghafir, mo Rab ena le nom Al-Ghafour, mo Rab ena le nom Al-Ghaffar, kan mo rod so signifikasion, mo rod, kan signifikasion la pe vinn ver bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, apartir de la, mo pou pli konn mo Rab. Nou kontigne, ser frer, ser, pou nou dir zot signifikasion. Nou pou trouv ki ena bann let ki repete. Anfet, li pa repete, li. Se trwa let radikal. Kouma par exanp, Khaliq, Khallaq, ena trwa let, Kha, Lam avek Qaf. Parey koumsa mem, le nom Ghafir, trwa let ki vini, Gha, Fa avek Ra. Gha, Fa avek Ra. Trwa let. Apartir de sa trwa let la ki nou gagn sa bann nom la. Me pou enn moman, nou pran signifikasion la dan langaz arab. Dan langaz arab, Gha, Fa, Ra, ki li ve dir, ser frer, ser, se trwa let ki ve dir kasiet. Bien kasiet. Wi, nou finn gagn tandans, sa ve dir pardon. Mazinn le nom Assalam. Mazinn le nom Assalam. Assalam, kouma nou dir, nou salam, se lape. Li vre. Me selman, kouma li vinn lor le nom lape? Parski, etan done ki enn personn, li et proteze de tou bann lemal, li et proteze de tou bann difikilte. Lefe ki li et proteze, li lwin avek sa bann kiksoz la, li viv an pe, wi, non? Se la ki le nom Assalam vini. Le nom Assalam, li pa vinn direkteman kan nou dir, "Assalamu alaikum, lape lor twa." Li pa vinn direk lape lor twa la. Avan to gagn sa lape la, ki bizin anleve depi twa? Bizin anlev bann kiksoz ki fatig twa. Bizin anlev to bann difikilte. Se sa kan mo pe dir li, "Assalamu alaikum", wi, mo pe dir li, "Lape lor twa." De kiksoz pe arive. Avan sa lape la arive, mo pe demann dwa pou anlev to bann problem. Letan sa bann problem la pou anleve, otomatikman, dimoun la ki pou resanti? Pou resanti enn lape dan li. Parey koumsa mem, nou pa dir Ghafara, pa ve dir pardon. Non. Me selman avan li vinn enn pardon, kasiet. Li kasiet li. Or donk, kan li kasiet li, eski sa kiksoz la pou paret? Li pa paret. Li pa paret. Kouma dir, zame dimoun la inn fer sa aksion la. Parski li kasiet li. Li fini kouver li. Par exanp, kan nou dir Ghafarallah. Kan nou dir Ghafarallah, oubien dan namaz, kan nou dir Astaghfirullah. Wi, nou dir Allah pardonn nou. Me selman, ofet, nou pe dir ki Allah kasiet so bann pese. Kan nou pe dir sa pou enn dimoun, Ghafarallahu lah. Ghafarallahu lah, an dot mo, direkteman sa ki nou pe dir, ki Allah kasiet so bann pese. Me lefe ki linn kasiet, Allah inn pardonn li, wi, non? Otomatikman, sa personn la pe gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, kan nou get dan langaz arab mem, sa trwa let la, li atas avek bann serviter direkteman. Sa Rab la finn ena trwa nom, li ena trwa nom ki vinn depi kasiet. Me avan nou rant bien parmi so signifikasion antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, nou get so mansion dan Koran. Le nom Al-Ghafour, li mansionn 91 fwa dan Koran. Al-Ghafour. Nou trouve li mansionn pli boukou. Al-Ghafour, li mansionn 91 fwa dan Koran. Mazinn li. Parski taler, inshallah, dan kelke minit, kan nou pou get diferans ki vini ant sa trwa nom la, la mo pou al kone, o Allah, vedir to finn fer mansion sa nom la pli boukou, pa par azar sa. Non, parski to pe oule to kreatir, to insan ki feb la, konpran kan pe dir Allah, se kisannla. Nou kontigne, ser frer, ser, kan nou get le nom Al-Ghaffar. Kan nou get le nom Al-Ghaffar, nou trouve ki li mansione sink fwa dan Koran. Le nom Al-Ghaffar, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li sink fwa dan Koran, a lexanp de soura Al-Buruj, kot Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou konbinn le de, wa huwa al-Ghafour. Dan sa 91 fwa la, nou gagn li dan Soura Al-Buruj, e parey koumsa mem, ser frer, ser, le nom Al-Ghafir. Le nom Al-Ghafir, ofet, enn soura mem so nom sa. Nou finn get Al-Ghafour 91 fwa, nou get Al-Ghaffar sink fwa, be le nom Al-Ghafir, enn soura so nom dan Koran, soura 40. Al-Ghafir, ki vedir? Parski si demann mwa enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki port enn nom soura, nou vinn direkteman Ar-Rahman, li vre. Me selman li bon osi mo kone ki Al-Ghafir, se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, e se enn nom enn soura. Kan mo get soura la mem, Hamim, Tanzilul kitabi minallahil azizil alim, get le trwaziem ayat ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, Ghafiriz zamb. Ghafiriz zamb. Li pardonn bann pese. Li Allah subhanahu wa ta'ala, wa qabilut tawb. Li aksepte tawba. Li ena enn nom ki vedir pardoner. Enn selwi ki pou kasiet bann kiksoz. Ser frer, ser, kan nou get le nom Al-Ghaffar, nou pou gagn li ankor dan soura Sad, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor lakreasion, pou li dir, Rabbus samawati wal ardi wa ma baynahuma, Al-Azizul Ghaffar. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz antan ki enn Rabb. Limem Rabb de tou sa bann lesiel la. Limem Rabb, li finn kre, li pran kont, li donn zot kiksoz ki zot bizin, li protez zot. Tou bann kiksoz ki ena lor later. Answit, li dir nou kouma, wa ma baynahuma, Al-Azizul Ghaffar. Pou mo konpran sa ayat la, sakenn parmi nou pran li lor nou. Al-Ghaffar, wi, nou pe fini konpran kouma Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou. Me selman li pe dir nou, Rabbus samawati wal ard. Nou'nn fer le nom Rabb. Rabb se kisannla? Zis enn rapel, selwi kan li'nn kre, li donn manze, li donn bwar, li pran sou so responsabilite, li fer gagn bann bienfe, li proteze. An dot mo, kikenn parmi nou kapav dir li pa gagn sa bann kiksoz la? Nou gagne. Mo gagn mo lasante. Mo gagn mo travay. Mo gagn mo kas. Mo gagn tousala. Mo gagn letan. Mo pran tousala ki mo fer, mo dezobeir Allah. Answit, mo retourn ver li, mo dir li, "O Allah, pardonn mwa." Eski li pou pardonn mwa? Get alafin sa ayat la ki li dir, Al-Ghaffar. Malgre ki limem Rabb, si arive to trouv dan later, lesiel, to pe fer erer, o insan, mazine lafin ayat la se kwa? Al-Ghaffar. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe manifeste so kapasite dan de fason. Enn, li pe montre nou ki limem Rabb, limem ki pe pran tousala kont la. Me dan li pe pran tousala kont, li pe donn twa tousala, o insan, to pou fer erer. Be tansion, to pe krwar lakoz Allah subhanahu wa ta'ala pe sirvey tousala, twa insan, kan to pe fer erer, to pena okenn sime sorti. Non, li terminn ayat la pou li fer nou kone ki li Al-Ghaffar, li pardoner e limem kasiet. Parey koumsa mem kan nou get dan soura Nouh, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn le nom Ghaffara, kan li dir, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, kana, se enn mo kan nou tradir li an arab, vedir dan lepase, me selman kan li vinn lor bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, li vedir enn kiksoz kontiniel. Kana vedir enn kiksoz kontiniel, vedir touletan Allah subhanahu wa ta'ala, li kontign Ghaffar. Ser frer, ser, nou pran li antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala. San okenn dout, nou amenn parol bann savan. Enn de bann savan ki explik sa nom la, li apel Az-Zujjaj. Az-Zujjaj, rahimahullah, ser frer, ser, get kouma li explik sa nom la. Selwi ki kasiet pese so bann serviter. Sa trwa let la, kan li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, ki li swa Al-Ghaffar, ki li swa Al-Ghafir, ki li swa Al-Ghafour, trwa nom ki retourn lor selwi ki kasiet pese so bann serviter. Pou enn moman, pran li pazapa aster. Parski pou ena trwa nom, malgre ki zot derive di trwa mem let, me selman zot form trwa kalite mo, oblize ena diferans ant zot. Oblize ena diferans ant zot. Wi, ser frer, ser. Diferans ki vini pou enn selwi ki, alhamdulillah, Nou aprann lor langaz arab, nou kone ki kan enn verb ena trwa let, mo anvi konn selwi ki fer sa aksion la, mo met enn alif apre premie let. Par exanp, enn kikenn pe ekrir. Ekrir an arab vedir kataba. Mo anvi fer enn kikenn ki ekrir, mo met enn alif apre premie let, vedir enn alif apre kaf, li vinn katib. Enn kikenn ki lir, qara'a. Mo met enn alif apre qaf, li vinn qari. Se pou sa ki nou dir, dan Ramadan, ena bann qari. Qari ki vedir? Qari vedir enn kikenn ki lir. Qari vedir enn kikenn ki fer laksion de qara'a. Ghafara ki vedir? Ghafara vedir kasiet. Li pou pardone la. Or donk, enn selwi ki fer sa aksion la, li ena sa kalite la dan li. Li enn kwa? Li enn ghafir. Li enn ghafir. Pa ghafil. Atansion, ghafil se enn kikenn ki dan ghaflat. Non, al-ghafir vedir enn kikenn ki dan li ena sa kasiet. Se sa, Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser. Se li. Kan nou pe dir Al-Ghafir, vedir enn kikenn ki Allah subhanahu wa ta'ala, bi dhatihi, limem li, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li ete, li, Allah subhanahu wa ta'ala, li kasiet, ser frer. Li kasiet. Li kasiet ki ete? Li kasiet pese so bann kreatir. Nou kontigne. Al-Ghafir, ser frer, ser, se selwi ki, kan nou get li, li vinn ansam avek Al-Ghaffar, ki fer, parski Al-Ghafir, Al-Ghaffar, se de nom ki nou pou trouv alif vinn deziem pozision, answit alif la vinn trwaziem pozision. Parey kouma Khaliq, li vinn Khallaq. Ghafir, li vinn Ghaffar, ki fer, parski selwi ki egzazere dan kasiet. Wi, ser frer. Kan nou pe servi lemo egzazere pou nou, insan, nou konpran. Pou Allah, pena nanye egzazerasion pou li. Ki nou pe rod dir par sa, ser frer, ser, nou pran li. Ramadan pe vini la. Konbien dimoun pou lev lame pou demann Allah subhanahu wa ta'ala, "O Allah, pardonn sa bann pese ki mo'nn fer la"? Konbien dimoun? Zis dan Port Louis sa, zis dan Port Louis ki bann la demann sa? Zis dan Moris ki nou demann sa? Konbien dimoun dan sa lemond la pou demann sa, ser frer, ser? Konbien dimoun Allah subhanahu wa ta'ala pou akord zot sa bann la? Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi zot. Konbien dimoun, ser frer? Me selman kan nou gete, ofe, eski sa aksion la, li pran plas depi Allah subhanahu wa ta'ala zis Ramadan 2012 sa? Eski zis Ramadan sa? Oubien sa Rab la, tan ki sa insan la retourn ver li, li pardone, li kasiet? An dot mo, pran depi Adam alayhi salam, vinn ziska zordi, konbien Allah inn pardone alor? Konbien? Be si demin li pardonn nou, ser frer, ser, eski sa pou dir nou kiksoz de sa ki ena? Nou redir li, pran depi Adam alayhi salam, vinn ziska zordi kot nou ete la, konbien dimoun Allah inn pardone? Li'nn kasiet zot bann pese. Konbien? Se sa Al-Ghaffar. Al-Ghafir, dan limem, li inn pardone li. Al-Ghaffar, selwi ki, anfet, kan nou koumans reflesi, kan sel inn pardone, be, konbien inn pardone koumsa? Li pe kontign pardone, li. Li kontign pa pardone. Ser frer, ser, kan nou get le nom Al-Ghafour aster, selwi ki kasiet par kantite. Ki sa savan la pe rod dir par sa? Nou gete aster. Nou kone ki apel kota? Kota sa, nou insan ki mete sa. Kan nou pe get sa Ramadan la, pran li. Allah subhanahu wa ta'ala, si so prinsip ti koumsa, donk pou bann ki dan lemisfer sid, zot gagn zis tan pardon. Be si get pese ki mo tousel inn fer, li kapav kouver lamwatie pardon ki Allah pe donn nou. Pou ariv sertin moman kot, anfet, ena dimoun pa pou gagn pardon. Ki nou pe rod dir par sa? Sak dimoun, ser frer, ser, kantite pese ki zot inn fer, li diferan, wi, non? Sak dimoun so pese diferan. Sak dimoun ki'nn fer enn pese, sa pese la diferan. Ena dimoun li kapav inn fer enn pese, me pou li, sa vinn enn gran pese. Ena dimoun kapav inn fer enn pese, dan kont devan Allah subhanahu wa ta'ala, se parmi bann pli gran pese, malgre ki li lor later, li pe trouv sa tipti. Me selman li, Allah subhanahu wa ta'ala, li get individi la e li get kantite pese ki ena, oubien li zis pardone. Li zis pardone, ser frer. Sa Al-Ghafour. Al-Ghafour, se ki sannla? Se ki, si nou get an 2012, si ena enn 10 miliar mousalman, e 10 miliar la inn fer 10 miliar fwa 10 pese, Allah subhanahu wa ta'ala kapav pardonn zot tou, wi, non? Li kapav pardonn zot tou. Lane 2013, bann la ogmante. Eski Allah pardonn zot tou, wi, non? Li ogmante. Li pa pou dir wi, non, li. Sa pa pou dir wi, non, sa ki ena. Pa lakoz inn pardone lane pase, li dir, non, sa lane la, zot pe tro fer la, tro boukou pese, sa pa pou kapav pardonn zot. Zame. Se de la, kouma nou ti dir o koumansman, kan nou get lakel nom dan sa trwa nom la ki mansionn pli boukou dan Koran, se le nom Al-Ghafour. Le nom Al-Ghafour. Kifer, pou mwa, insan, kan mo pas lor sa nom la, mo al realize, o Allah, pran depi Adam alayhis salam, komie dimoun to'nn pardone e komie dimoun ki'nn ranpli ar pese, malgre sa Allah pardone. Malgre sa, li kouver zot pese. Komie dimoun, ser frer, nou pe realize? Pran li, si avek nou tousel la, avek nou tousel, kantite pese ena. Ki li swa selwi ki pe koze, selwi ki pe ekoute. Kantite, zis nou tousel. Be si sa Rab la inn pardonn mwa, li'nn kasiet sa ki mo'nn fer, ser frer. E li pa'nn kasiet mwa sa lane la. Li'nn kasiet mwa depi bann lane presedan e li pe kontign kasiet mwa. Sa zis pou mwa sa. Be kouma mwa, aster komie ena? Pran li koumsa, ser frer. Be sa Rab la, ki kalite li? Ghaffar. Ki kalite li? Al-Ghafour. Ser frer, ser, nou kontigne par nou amenn ki lefe sa fer lor nou iman. Ki lefe sa fer lor mo iman, mwa? Enn selwi ki mo pe kone dan bann nom mo Rab, ena Al-Ghafir, vedir dan limem, bi zatihi, Allah subhanahu wa ta'ala, li enn pardoner. Al-Ghaffar vedir enn kikenn ki res pardone, dimoun ki vini ninport ki moman, li pardone. Al-Ghafour, dimoun kantite ki vini e kantite pese li ena, sa Rab la pardone li. Li kontign kasiet, li pardone. Kan mo'nn kone, ser frer, ser, asize, get sa ayat la bien. Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, "Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim." Dir, o mo bann serviter, selwi ki'nn transgres lalwa kont lor zot mem. Vedir zot inn plonze dan dezobeisans. "La taqnatu min rahmatillah." Pa dezespere depi pitie Allah. "Innallaha yaghfiru dhunuba jami'a." Allah subhanahu wa ta'ala pou kasiet sa bann pese la. Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn sa bann pese la. "Innahu huwal ghafour." Get kot kifer li dir sa. Li dir, parski innahu, sertennman li, li Al-Ghafour. "Qul ya ibadi", pran li pou aster la. Komie serviter Allah ena lor later, ser frer? Komie? Si zot tou lev lame, demann Allah pardon, aster la, aster la, aster la. E Allah subhanahu wa ta'ala pardonn zot tou, kasiet tou sa pese la. Si Allah subhanahu wa ta'ala fer sa, ser frer, ser, bazan lor ki nom? Innahu huwal Ghafour. Al-Ghafour sa. Vedir kantite dimoun ki pou demann li pardon, kantite pese ki sa bann dimoun la ena, Allah subhanahu wa ta'ala li pou kontign pardone, wi, non? Li pou kontign pardone, ser frer. Eski mo ankor pe gagn traka mo pese? Gagn traka kifer mo pa pe demann li pardon? Gagn traka, poz mwa lakestion, be kifer mo pa pe demann li pardon? Mo ena enn Rab ki ena le nom Al-Ghaffar, vedir ninport kantite dimoun vinn demann li pardon, li pou pardone. Li ena le nom Al-Ghafour, vedir sa kantite dimoun la, sakenn vinn avek so kantite pese, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pardonn zot. Nou kontigne, ser frer, ser, kan nou get dan Sourah Nisa, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsah, thumma yastaghfirillah." Selwi ki finn fer enn move aksion, oubien linn fer ditor limem, answit, yastaghfirillah, istighfar. Li demann Allah pardon. Vedir li demann Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Yajidillaha ghafuran." Get ki kondision ena. Man, se enn mo arab ki nou servi li kom kondision. Nou apel sa alamatu shart, kondision. Allah subhanahu wa ta'ala dir, selwi. Li kapav enn misie, li kapav enn madam. Li kapav zenn, li kapav vie. Li kapav ena enn bon pos, li kapav pov, li kapav ris. Ninport kisannla, selwi. Selwi ki fer enn pese. An dot mo, Allah subhanahu wa ta'ala, eski li finn dir, selwi ki zame inn fer sa pese la, answit kan li demann mwa pardon? Eski linn dir sa? Parski sa pese ki mo fer la, ser frer, ser, et sir ki mo deza fer li dan lepase, wi, non? Mo deza fer li. Se pou sa, sa Rab la, li pa met kondision, selwi ki premie fwa pe fer enn pese dan so lavi, li pou pardone. Non, li dir, selwi ki fer enn pese, li les laport la ouver. Parski sa ki apel enn pese, enn pese. To'nn deza fer li, to pa'nn deza fer li, to fer li an gran kantite, apel li enn pese. Selwi ki fer enn pese, oubien li fer limem ditor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, answit li retourn ver Allah par demann pardon, yajidillah, li pou trouv Allah Ghafour. Ghafour, Ghafour, se kisannla? Pa ni dir direkteman se kikenn ki pardone, non. Enn kikenn ki pardone, ki kasiet, malgre kantite dimoun pou demann li pardon, malgre ki kantite sa bann dimoun la ena pese. Get lenom Al-Ghafour kot vini. Get lenom Al-Ghafour, parski kan li finn dir selwi, sa selwi la, konbien dimoun rant ladan, ser frer? Sa ayat la, sa ayat la, depi li finn desann 1400 an de sela, konbien dimoun inn rant ladan? Allah ankor pe pardonn zot, wi, non? Konbien dimoun pou kontign rant dan sa ayat la ziska zour Qiyama? Allah subhanahu wa ta'ala kontign pardone, wi, non, ser frer, ser? Se pou sa, par ki li terminn sa ayat la? Ghafour. Li pa'nn terminn li par Al-Ghaffar. Li pa'nn terminn li par Al-Ghafir. Non, Al-Ghafour, parski li kontign pardone. Mem dimoun kontign vinn ver li, wi, mem dimoun, parski sa mem dimoun la, li rant dan sa kategori la, li fer enn pese. Lefe ki li fer enn pese, li rant dan sa kategori la. Se ayat 110 dan soura 4, soura An-Nisa. Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, kantite pese ki linn fer. Kantite pese ki enn dimoun inn fer. Kantite nou panse kapav inn fer. Pran li lor noumem. Oh, donk, kan mo get kantite pese ki mo pe sarye, pou mo refas sa parey kouma, nou pran enn lexanp lor later, kan mo get enn papie dikte divan mwa, kantite fot ki ena ladan, kantite blanko mo pou bizin pase. Be si li ranpli, mo pou trouve mo pou dir, be, blanko pa pou ase sa. Enn kaye to pe donn mwa ranpli ek fot. Sa kan mwa insan, mo finn get ki ofe, mo bizin efas bann erer ki mo'nn fer. Be la nou pa pe efas avek insan, nou pe efas avek Al-Ghafour. Nou pe efas sa ki nou'nn fer avek Al-Ghafour. O Allah, be to Ghafour la, to'nn deza dekrir li par enn adiktif. O Allah, nou kone to parmi to bann nom ena Al-Ghafour, vedir selwi ki kasiet bann pese, li pardone. O Allah, be to'nn deza donn li enn adiktif. Ser frer, ser, get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan soura Najm, ayat 32, "Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam." Bann ki res lwin avek bann gran pese, bann imoralite, zot amenn bann ti pese, "Inna rabbaka wasi'u." Get lemo wasi'. Vedir enn dimoun li bizin ouver so labous. Waw! Wasi'ul maghfira. Wasi' ki vedir vast, gran, li elarzi. Sa maghfira ki ena la, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma ena li, ser frer, ser? Wasi'. Gran, li elarzi. Li dekrir pardon ki ena pou nou. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li dekrir pardon ki ena pou nou. Eski mo pe resi konpran kan pe dir mwa Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Ghafour? An dot mo, sa Rab la ki kantite linn pare, linn pre pou pardonn bann pese ki nou finn fer, ser frer, ser. Se sa Al-Ghafour. Li finn amenn so adiktif. Nou kontigne, ser frer, ser, par nou dir, wi, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou konn sa nom la. Li pe montre nou kantite li finn pre pou li kasiet, pou li pardonn nou bann pese. Allah subhanahu wa ta'ala, me li met enn kondision. Li met enn kondision. Se ki kondision? Kot li dir dan soura 20, soura Tawba, soura Taha, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada." Sertennman, mo enn pardoner. Mo pou kontign pardonn. Me selman kisannla? Enn ki repantir. Vedir, fode an premie, mo vini, mo lev lame, mo demann li pardon. Mo ena iman. Mo ena krwayans ki wi, Allah pou pardonn mwa, parski li pa bizin nanye avek mwa. Wa amila saliha, mo amenn bann bonn aksion apre sa. Mo amenn bann bonn aksion apre sa. Mo pa demann pardon, answit finalman mo pa fer. Mo amenn bann bonn aksion apre sa, thumma ihtada, answit mo tini mwa ferm. Answit mo tini mwa ferm. Ser frer, ser, nou pa finn resi amenn ayat la, me selman touzour nou dir li, pou bann frer, ser ki pe not li, zot gagn li, enn kestion kapav vini. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn amenn le nom Ghaffar, li finn amenn le nom Al-Ghafour kom pardoner. Kouma nou finn dir, kan nou get labaz de sa trwa let la, li ve dir kasiet. Ve dir kan linn kasiet li, linn fini pardonn li, kan gete pa pou trouv nanye. Me kouma li fer sa? Kone ki nou pe koze la, nou pe koz nou bann pese la. Nou bann pese, sa Rab la, kan ou le pardonn li, ve dir li kasiet li, li vir li san ki nou trouve. Me kouma sa, kouma sa, kouma sa? Wallah, be kouma sa? Kouma sa? Mo al lakaz, mo ouver soura 25, soura Furqan. Dan soura 25, soura Furqan, mo get dan so lafin, kot Allah subhanahu wa ta'ala koz lor sifat Ibadur Rahman, kalite enn serviter Ar-Rahman. Alafin, dan sa bann kalite la, omilie, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz lor enn selwi ki repantir. Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa nom la, Ghafour. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat." Allah subhanahu wa ta'ala pran so bann move aksion, fer li vinn bann bon aksion. Al lakaz, ouver soura 25, get dan so alafin, nou pou trouv sa ayat la. Asize, reflesi bien lor la. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn mwa tou. Inn donn mwa tou, ser frer. Mo dezobeir li. Mo demann li pardon pou li montre ki vreman sa pese la pa'nn afekte li. Pou li montre ki li pa bizin nanye avek nou. Sa 40 an, 50 an pese ki mo finn fer la, ser frer, ser, sa Rab la, li konverti li dan bon aksion. Zour Qiyama, kan enn tel dir, "Twa zis 10 dernie lane ki to'nn repantir, twa. Twa zis dan to bann dernie zour ki to'nn repantir." Kan li get dan so kont, ki li trouve? Li trouv 50 an bon aksion. Be kouma sa? Be kouma sa? Sa se faver Allah. Pou enn kikenn ki li demann Allah pardon, li amenn iman, li amenn bann bon aksion, answit li tini li ferm. Tou sa bann pese ki li finn fer la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala fer tou vinn bon aksion. Eski mo pe resi konpran kan mo pe dir mo Rab se Al-Ghafour? Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, sa pa ve dir ki enn dimoun li kapav plonz limem dan pese. Wi. Kan nou pe kone ki nou ena enn Rab ki pardone dan sa fason la, ve dir li Ghafir, dan limem li kontan pardone, li Al-Ghaffar, mem kan se dimoun dimann li pardon, li Al-Ghafour, mem sa bann dimoun la kan se pese ki zot ena, Allah subhanahu wa ta'ala pardone, sa pa ve dir ki mo kapav kontigne res dan pese. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 17, soura Al-Isra, "Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum." Zot Rab kone ki ena dan zot. "In takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura." Si to vinn bon, a se moman la, li pardone. Fodre to andan sanze. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum." To Rab, li konn pli bien ki twa andan twa. Ve dir, mo net asize, "Allah pardonn mwa, Allah pardonn mwa, Allah pardonn." Mo andan pa oule, pa oule gagn pardon li. Mo pou kontigne mwa. Sa andan la pa le. Be Allah pa pou donn li sa pardon la. Fodre pa kan mo'nn konn ki mo Rab ena sa bann nom la, ve dir mo net Ramadan vini, Allah pardonn li. Li bon, alhamdulillah. Me selman kan mo pe gete, mo pe dimann Allah pardon, mo pe veye kisannla pe marse, mo pe veye, Allah pardonn mwa, pardonn mwa, pardonn mwa. Mo kontign get zot tou. Mo andan, li pa pe resanti ki ofet to pe bizin imilie twa, to pe bizin enn pardon, enn selwi ki li tousel ena sa kiksoz la, li tousel pardone. Mo andan pa resanti sa kiksoz la. Mo net zis parey kouma mo fini fer astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah pardonn mwa, Allah pardonn mwa. Mo fini. To fini fer travay istighfar, wi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mo pa pe resi rant dan lapo, rant dan mood, rant dan leta ki ofet mo pe dir, "Oh Allah, pardonn mwa. Kasiet tou, kasiet tou. Pardone, fer tou vinn bon aksion. Fer tou vinn bon aksion." Mo pa resi rant dan sa leta la. Mo andan pa pe demann sa li. Zis mo labous ki pe demann sa. Be pou sa kalite dimoun la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "In takunu salihin." Si to vinn bon, si to vinn parmi bann ki bon, fa innahu kana lil awwabin. Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li Ghafoura pou kisannla? Zis bann awwabin, bann ki repantir. Bann ki repantir, zot repantir kouma? Par zot labous? Nufusihim, dan zot nafs. Vedir sa leker andan la, li vreman li pe anvi gagn pardon. De la ki Al-Ghafour pou pardonn li. E non pa zis par labous. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ayat la, ser frer, ser, li montre nou trwa kiksoz. Enn, li Al-Ghafour. Deziem, dimoun la, li bizin vinn enn salihin. E kouma li vinn enn salihin, trwaziem, se so andan, dan so nafs ki vinn bon. E non pa laparans li zis vinn bon, me so andan pa dan sa kategori la. Kisannla ki pou konn sa? Se zis Allah. Se pou sa ki li dir, "Rabbukum a'lamu", li pli konn dan nou nafs ki ena. Ser frer, ser, kan nou get dan soura An-Naml, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Illa man zalama thumma baddala husna ba'da su' fa inni ghafurur rahim." Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe koz avek nou dan sa ayat la. Wi, Koran net, Allah pe koz avek nou. Me selman kan ena bann lalwa, li pe zis prezant devan nou. Me isi, li pe koz avek nou, li dir nou koumsa, be enn kikenn ki'nn fer enn lemal, answit li amenn enn bonn aksion, be mo pou pardonn li. Get stil ki selwi ki pa bizin nanye avek nou. Get kouma li pe koz ar nou. Avek enn douser. Ser frer, ser, mwa kan dimoun dir mwa sorry, mo kalkile kouma nou abitie dir langaz kreol. E ale, pardonn li, ta dir, me to pa kone, to bizin tap so laport mem. Ale, pardonn sa. Nou insan sa. An dot mo, kifer mo pe pardonn li? Kifer mo pe exkiz li? Parski an retour, pa kone, dir, me mo bizin tap so laport. Me get sa Rab la. Get sa Rab la. Eski kit zour li pou bizin enn atom avek mwa? Zame, ser frer. Me malgre sa, mo dezobeir li. Me get kouma li prezant devan mwa pou fer mwa kone ki li'nn pre pou pardonn mwa. Pou li dir mwa koumsa, enn selwi ki finn fer enn move, answit li amenn enn bonn aksion, be, kone mo pardonn li. Vwala, to pe koz koumsa avek mwa. Mwa ki, ofet, dan mo 24 er, pli boukou mo dezobeir twa. Dan sa fason la ki to pe adres avek mwa. E ofet, mo konn bien ki to pa ti neseser pardonn mwa. Parski to pa bizin nanye avek mwa. Parski to pa bizin nanye avek mwa. Dan to pa bizin nanye avek mwa, o Allah. To pe fer koz koumsa. Ser frer, ser, reflesi lor hadith. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot li fer nou kone, Allah subhanahu wa ta'ala desann lor sa lesel ki nou pe trouve la, sa lesel ki nou pe trouve la. Li desann lor sa lesel la, sak dernie tier lanwit. Sak dernie tier lanwit. Pa zis dan Ramadan, pa zis lanwit vandredi sa. Kan mo pe dormi la, sa dernie tier la, sa Rab la la. Ki li dir, parmi bann kiksoz ki li dir? Kisa, "Man yastaghfir li, fa astaghfir lah." Kisannla pe demann mwa pardon, fa aghfir lah, pou mo pardonn li. Get sa Rab la. Li vinn lor sa lesel la pou li dir, kisannla pe demann mwa pardon, mo pardonn li. Ser frer, ser, ki li bizin la? Ofet, kisannla bizin kisannla? Be kisannla ki vinn pli pre, selwi ki bizin la? Sa Rab la vinn ziska la pou li dir kisannla pe demann li pardon pou li pardone, pou li kasiet, pou li fer sa bann pese la vinn bonn aksion. Li vinn ziska la pou li demann sa, e ar kisannla li pe demann sa? Pa bann ki gramatin tar to dan sijda, dan roukou, dan Koran, se bann ki gramatin tar to dan pese. Li vini, li demann zot, be kisannla ki pe demann mwa pardon aster? Ser frer, ser, eski mo pe resi met mwa dan sa mood kan mo pe konn mo Rab parmi so bann nom, se Al-Ghafour? Get kouma li dir, "Fa inni Ghafourur Rahim." Be sertennman mo Ghafour mwa. Mo Rahim, mo ena pitie, mo ena pitie pou li. Mo Ghafour, mem kantite dimoun pou vini, mem kantite pese zot pou amene, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki li pou pardone. Ser frer, ser, kan nou pe trouv sa Rab la pe vinn lor sa lesel la, kan nou pe trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "O mo bann serviter," vedir pran depi Adam alayhis salam ziska dernie dimoun, selwi ki ena iman lor sa later la, kantite pese ki zot ena, kouma hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu, "O zanfan Adam, si to ranpli sa later la avek later, lesiel avek pese, to vinn ver mwa, to pa'nn fer shirk avek mwa, mo ranpli li avek pardon pou twa." Reflesi lor tou sa bann hadith la. Kan mo finn trouv tou sa bann pardon la, ser frer, ser, pardon Allah subhanahu wa ta'ala, se pa enn febles de so par sa. Se zis enn faver, enn pitie ki ena pou nou sa. Fode pa nou panse, kouma nou fek dir taler la, sa nou insan sa, kan nou pardone lakoz tansion, dir, "Me mo bizin li." Me sa Rab la, non. Esey konpran sa la. Wallah, tou sa pardone ki to ete la, se zis par so faver sa. Lakoz li ena pitie pou nou, lakoz li kontan nou sa. Lakoz sa ki li pardonn nou sa kantite la. Kouma nou konn sa? Si nou get dan soura Fatir, Allah subhanahu wa ta'ala, alafin, get so lafin, li dir, "Inna Allaha azizun ghafour." Aziz, Izza, nou'nn fer le nom Al-Aziz, Al-Quwwa, enn selwi ki for, enn selwi ki for, li ti bizin manifeste so lafors, ser frer. Li pa fer sa avek nou. Sa Rab la pa fer sa avek nou. Azizul Ghafour. Li montre nou ki malgre li ena sa kouraz la, malgre li ena sa lafors la, me sa Rab la, li kone nou enn kreatir, nou feb. Li amenn le nom Al-Ghafour. Li fer nou kone ki, ofet, sa pardon ki li pe donn nou la, se pa par so febles sa, parski li Al-Aziz li. Li Al-Aziz li. Donk, si pa par so febles, ser frer, ser, be par ki Allah pe pardonn sa pese ki mo'nn fer la? Par so faver ki li ena. Par pitie ki Allah subhanahu wa ta'ala ena pou nou, ser frer, ser, ki li pardonn nou sa bann pese la. E parey koumsa mem kan nou get dan soura Az-Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala touzour alafin li dir, "Ala wa huwa al-Azizul Ghaffar." Al-Ghaffar, me selman avan li, ena le nom Al-Aziz. Al-Aziz, selwi ki for. Al-Quwwa. Donk, de la, nou pe trouve ki enn selwi ki for, li pe aksepte pardonn sa bann ti kreatir la, so bann pese. So bann pardon, ser frer, ser, li pa vinn par so febles sa. Me kone sa Rab la, ofet, li pa bizin nanye, li for li. Me etan done ki nou insan ki feb, sa Rab la, nou pou bizin enn Rab parey ki ena sa kantite pardon la, parski sa kantite pese ki nou fer la. Ser frer, ser, pou nou termine, nou get ziska ki nivo li kasiet nou. Le nom Ghafara, ziska ki nivo? Wi, Allah subhanahu wa ta'ala, li Al-Ghafir, li Al-Ghaffar, Al-Ghafour. Ziska kot sa Allah subhanahu wa ta'ala manifeste sa nom la? Ser frer, ser, pou enn moman, met nou dan sa hadis la. يقول الله تعالى يوم القيامة للعبد المخطئ: إني سترتك في الدنيا وأسترك اليوم. Ser frer, ser, se hadis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot li fer nou kone, zour qiyama, ena dimoun pou rant dan tribinal Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pou dir li, "Amalta yawma kaza, tel zour to finn fer tel kiksoz, tel zour to finn fer tel kiksoz, tel zour to finn fer tel kiksoz." Sa dimoun la pou dir, "Wi, wi, o mo Rab, wi, o mo Rab." Ziska sa dimoun la trouv li, li'nn fini, li'nn dan tribinal Allah. Allah subhanahu wa ta'ala devan li, tou so pese devan Allah subhanahu wa ta'ala, get ki dir li, "Inna satartuka fid dunya." Sa bann pese ki mo finn site la, lor later mo'nn kasiet twa, personn pa kone to finn fer sa bann pese la. Azordi tou sa dimoun la, pran depi Adam alayhis salam ziska dernie dimoun ki vinn lor sa later la, la. Azordi, tou sa dimoun la, la, lor later mo finn kasiet twa, parski Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Ghaffar. Allah subhanahu wa ta'ala get sa sinp kreatir la, ser frer, ser, e li dir li, "Wa asturuka al-yawm." Azordi mo kontign kasiet twa. Ale. Ale, ser frer, subhanallah. Sa Rab la inn kasiet pese ki mo'nn fer lor later. Personn pa kone. Ariv zour qiyama kot li ti kapav net divilge sa divan tou dimoun. Li dir mwa non, mo'nn kasiet twa lor dunya, dan axirat osi mo kasiet twa. Ale. Ser frer, ser, mo pe imazinn mwa, ena pese mo'nn fer lor later, zis mwa avek Allah kone. Samem kikenn pou kone. Ena pese mo'nn fer lor later, zis mwa avek Allah ki kone. Mem mo mama, mo papa, mo misie, mo madam, mo bann zanfan, personn zame pou kone ki mo finn fer sa. Ki kalite Ghaffar la? Ki kalite Ghaffar sa? Li gagn lokazion pou expoz sa ki mo'nn fer lor so later. Li pa fer li. Li pa fer li, ser frer. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Huwa al-Ghafour." Al-Ghafour, se kisannla? Se pa zis lor dunya li montre nou ki li kontign kasiet nou, me mem dan axirat, kiksoz ki li finn kasiet, ser frer, ser, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pou kontign kasiet li. Avan nou termine, enn rekapitilasion de bann non ki nou finn fer, ser frer, ser, ena kapav kont li, me zis kom enn rapel, nou finn get le nom Allah, le nom Rabb. Parmi bann non ki vinn avek nou, se Ar-Rahman, Ar-Rahim. Parmi bann non ki nou finn pran ansam, ser frer, ser, se Al-Malik, Al-Malik, Al-Malik. Parmi bann non ki nou finn pran enn fwa ki nou koumans rant dan soura Al-Hashr, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin. Al-Aziz, Al-Jabbar. Nou kontign dan sa soura lamem, nou ti gagn le nom Al-Mutakabbir, me ansam avek li nou ti amenn le nom Al-Kabir. E nou kontign lor ayat 24 dan soura Al-Hashr, Huwa Allahul Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Khallaq. Ansam nou finn pran Al-Khaliq e Al-Khallaq, nou ti amenn le de ansam, ki fer derive di mem mo. Answit, le nom Al-Bari e Al-Musawwir. Le soura Al-Hashr, li terminn lor sa bann nom la. Wi, alafin, Allah subhanahu wa ta'ala sit lot de nom, me bann ki atase, li aret la. Bann nom ki nou finn pran pou azordi, ser frer, ser, se Al-Ghafir, Al-Ghafour e Al-Ghaffar. Nou konbinn le tou, nou pou trouve ki, alhamdulillah, depi nou finn koumanse, ser frer, ser, nou finn ariv lor 21 nom. Inshallah, nou pou kontign li koumsa mem. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, ser frer, ser, an premie pou fer nou resi terminn sa leson la. Parski nou pa kone ki kapav ariv nou pli devan. Mem si enn pa la, ena bann lezot kapav kontign fer travay la. Me omwin ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki finn konn so 99 nom. O Allah, zis pou to fer nou rant dan Jannah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn li avek so signifikasion e nou viv avek li dan nou lavi toulezour. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.